अरे भाई, ये इसको नहीं मारना है, सीरियस है। Haino hai belai kheno kirima sincha khe mangphili kasoi phikha. Samono bwkhasteni 32 kilo amchaio. Tini kokti salo sarikni 4:30 tamani jorao malkhung lahar patiwi thaiono khorokbrwini langma chokha. Tei khorokthamno samono sakhamnogo BSF rokni malkhung bai twlangwi thango. Yagulo khorokthamni bisingo khoroknwi belai sak derajak nugwi district Kulai sakhamnogo refer rojago. Bahai khe malkhung patikha abono twi sawi khwnai rwkha. Tini o je gari accident wngwi apni ni je hospital o phainai rok tabuk jora tei mabswk injured tong, mabswk thwikha? Four spot dead to, after four, kaisa khe serious tongmani bono already Kulai hospital o Dhalai district o already bono rihorkha. Tei tinjon hingka hingka bo stable, borok bo jodi refer rwna hwnkhe thangna hwnkhe chwng refer rwnai. Borok already admitted hospital o. Hinkhe koijona dead wngkha? Four, charjona spot. Charjona dead wngkha na? Hinkhe thwinai rokni mung ang kisa sai de mano? Bumung tang record khaijakya bo because omo problem wngkha aswk khaimani bagwi, tei ang kisa record khaiya na. Tei abo police rok kisa kok sana nango, so abo kok discussion khaina pore. Mokhai 32 kilo ni lai thango, Serkem ba 32 kilo majamaji. O jaga go company ni gari o. Oro go chini je oro go Gobindabari, Purbo Gobindabari, Naisam Waja Para ni, Poschim Gobindabari, Rasoni Waja Para ni. Ei charjon ebong ai tinjon khe ahoto. Oro tabuk charjon khe tabuk thwikha. Dead body subai kha. Hingkhe ai kaitham khe kesa kainwi no khulai khe refer rwna. Bini no rwna. Subai kha. Bo hai khe je ghotona jaga do. Chini borok gari kathini o langma chaya, langma ekdom chaya jaga no. Tabse Bosistho company jaga o gari kalaimani. Borok kwlai khe charjon borok thwikha, ar tinjon ahoto wngkha tabuk porjonto. Somno hospital ni Dhalai jela ni refer khaijak.